הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף קי"ד. Wow היינט קומט א הערליכע סוגיא, א סוגיא פון חינוך, וויבאלד אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע דף צו א קטן עסט נבילות, א קטן אוכל נבילות, צו די טאטע דארף אים אוועקנעמען. דו זעסט דיין קליינע בעיבי כאפט א פראש זומער און הייבט עס אן צו עסן, ביסטו מחיוב ארויסצונעמען די פראש פון זיין האנט, אדער ער מעג אויפעסן די פראש מיט די פרעקלס? מושי, דו האסט חתונה, די אייבערשטער זאל העלפן גייסט האבן א בעיבי, און די בעיבי קריכט זומער אין קאנטרי, עס האט געכאפט אזא ווערעם, און ס'וויל עס עסן, ס'וויל מוצקענען, מוצקענען די ווארעם. ביסטו מחיוב ארויסצוכאפן די ווארעם פון זיין מויל, אדער דו קענסט עס לאזן? זאגט די הייליגע גמרא, יעצט האבן מיר נאך די צוויי דריי שורות אונטן, צוויי שורות אונטן דף קי"ג. רב יצחק בר ביסנא האט פארלוירן זיינע שליסלעך שבת אויפן גאס. רב יצחק בר ביסנא האט פארלוירן זיינע שליסלעך אינדרויסן פון בית מדרש, אירכסו ליה מפתחא דבי מדרשא ברשות הרבים בשבתא. איז ער געקומען פרעגן רב פדת איז דא עפעס א וועג וויאזוי איך קען, ער האט געזען די שליסלעך אבער ער קען עס נישט אויפהייבן שבת, טאר עס נישט אויפהייבן פון רשות הרבים שבת אז ס'איז נישט דא קיין עירוב. דו וואקסט אויפן גאס דו זעסט א גאלדענע זייגער דו טארסט נישט אויפהייבן פון די גאס, טאר נישט מחלל שבת זיין. איז ער געקומען פרעגן זיין רבי עפעס א עצה, אמר ליה אתא לקמיה דרב פדת, האט אים די הייליגער רב פדת געזאגט א מורא'דיגע עצה, טראג אהין קינדערלעך זאלן שפילן דארט חדר, זיל דבר, זיל גיי, דבר טלי וטליי, נעם קליינע יונגעלעך קליינע מיידלעך, זאגט רש"י הנהג תינוקות זכרים ונקבות, ולטיילו התם זאלן דארטן שפאצירן, ישחקו שם בש. זאגט רש"י זאלן דארט שפאצירן, רש"י זאגט שבת היתה, וועגן דעם נעמט מען ארויס, וועגן דעם נעמט מען ארויס פריער די ווארט בשבתא, אזוי משמע אז רש"י דארף עס צולייגן, יא? און אטאמאטיש די יונגלעך וועלן זען שליסלעך און זיי שוין קומען לויפן אין בית מדרש, דא דא שליסלעך טאטי, זיידי, ראש ישיבה, די שליסלעך איז דא, דאי משכחי להו מייתי להו, פששש. גיימיר האבן א גאנצע סוגיא די גאנצע דף ביז סוף פרק, יעצט וועט מען נישט אנהייבן די קומענדיגע פרק, יעצט וועט מען נאר לערנען אריבער דעם עמוד, נישט נישט אז דאס הייבט זיך שוין א פרישע סוגיא. וואס טוט זיך מיט א קינד? שמעון, דו ווילסט קומען שבת אין בית מדרש און דו ווילסט עסן ניסעלעך, נישטא קיין עירוב, מעגסטו געבן פאר דיין זון ניסעלעך טראג מיך עס אין בית מדרש? יא! לאמיר זען, לאמיר צונעמען די מעשה פון ר' פדת. אלמא זעה איך זאגט די גמרא, קסבר אז ר' פדת האלט אז א קטן וואס עסט נבילות, קטן אוכל נבילות, אין בית דין מצווין להפרישו, אז א קטן עסט נבילות דארפן בית דין נישט אפשיידן. פששש. פששש. טוט זיך אויף דעם. טוט זיך אויף דעם א גאנצע סוגיא, א גאנצע סוגיא. איז קודם כל זייער א שווערע שאלה, איך פארשטיי נישט, נישטא קיין חינוך? פארוואס ברענג איך מיינע קינדער אין בית מדרש שבת? איך פארשטיי נישט, אפרים, אפרים, פארשטיי, פארוואס טו איך אן מיינע קינדער ציצית? אז אויב אויב ער עסט א פראש דארף איך עס נישט אוועק נעמען פון אים? דארף איך אים אנטון ציצית? וואס גייט דא פאר? אפרים. און מען פסק'נט אזוי? קוק אריין א קליינע אות דא. עיין משפט נר מצוה, אזוי ווערט געפסק'נט אין שלחן ערוך, קטן אוכל נבילות אין בית דין מצווין להפרישו. וואס גייט דא פאר? הא? נישט לערנען וואס? וואס הייסט חינוך? סאו די תורה זאגט מיך זיי נישט מחנך, ניין דאס איז נישט חינוך? איך פארשטיי נישט. דאס איז נישט חינוך? וואס מיינסטו זאגן מיט דין תורה? וואס הייסט דין תורה הייסט? אה, ס'איז דא ראשונים וואס ווילן טאקע מאכן א חילוק ווי שמעון זאגט, אז ס'דא א חילוק פון א גאר קליין קינד וואס איז נאך ממש קליין, ווייסט, שמעון וויל זאגן דריי יאר, ווייסט ממש דריי יאר פיר יאר, אזוי ווי אונז ווייסט מען טאקע אז א קטן מעג טראגן, יא? ווייסטו פון דעם? ווייסטו פון די הלכה? דו וואוינסט אין א פלאץ וואס האט א עירוב וואס האט נישט קיין עירוב, און אז מ'וויל עפעס טראגן אין בית מדרש, א יונגעלע ביז פינף יאר, זעקס יאר, מעג טראגן. אבער טראגן איז אביסל אנדערש, ווייל טראגן איז א אנדערע סארט מלאכה, טראגן איז מער גרינגער ווי אנדערע זאכן. וואס שטייט דא מושי? קטן עסט נבילות דארף איך אים נישט אוועקנעמען? מיין קינד קומט אין בית מדרש און איינער וויל אים געבן א לאלי, דארף איך אים זאגן קום אהער לאמיך זען די הכשר? שלמה, ביסט א חתן, גייסט דאך יעצט חתונה האבן אויפשטעלן א שטוב. דאס וועל איך איבערלאזן פאר די כולל אינגעלייט, און די אלע וואס גייען צו חנה שיעור, די אלע וואס זיצן, איך איך לערן פאר אזוי פשוט, פשוט צו געבן אזוי ווי מ'זאל קענען אביסל די עברי מיט טייטש, יעצט ווער ס'וויל קען נעמען די ראשונים, איך זע אז משה שמואל האט זיך אנגעפאנגען שוין פארצולערנען ירושלים, האסט געזען? עס פארט ארום בילדער ווי משה שמואל זיצט, זיצט אין א בית מדרש און ער לערנט פאר א שיעור, דאס איז נחת? אפרים כ'וועל זוכה זיין ביי דיר אויכעט? כ'הער נישט! נישט צו טון, דארף נישט זיין קיין רב פאר דעם, דארף נישט זיין קיין קיין ניין? שלמה כ'וועל זוכה זיין ביי דיר צו זען די נחת אין בית שמש? צוזאמנעמען אביסל אינגעלייט, בחורים, פארלערנען א שיעור, געשמאקערהייט. עס זאגן אזוי די שיעור, מ'הייבט אן א פרישע גמרא מ'קען מיטהאלטן. נאך יעדע פאר שורות עס זאגן, מ'הייבט יעצט אן א פרישע גמרא מ'קען פון דאס ניי מיטהאלטן. כ'הער נישט! חנא האט אויך נישט געוואלט פארלערנען, וואס בין איך שולדיג? זיין א פלעינע מענטש. פאלגט, פאלגט די ראש ישיבה. אזוי געפערליך? ניין. ער האט שוין באקומען דעם טעם יעצט. יעצט בעט איך זאל עס נישט אוועקנעמען פון אים. כ'וועל עס קענען דערלעבן די נחת ביי דיר אויכעט? טאקע? עס פארלערנען ערגעץ אין עפעס א ערגעץ אין די וועלט א דף גמרא? נישט נאר רבנים לערנען פאר דפן גמרא. מושי איך קען עס ערווארטן פון דיר? וואס לאכסטו? פארוואס נישט? אפשר וועסטו אויסהערן די ראש ישיבה שיעורים וועסטו אויך קענען געבן שיעורים. ווער נאך איז מסכים פארצולערנען א שיעור אין דף? הערטס אויס די שיעורים, לופטיגערהייט. סאו נאכאמאל, וואס איז די נקודה דא? יאסי, וואו ביסטו יאסי? וואו ביסטו? וואו ביסטו? פארוואס קומסטו נישט אין ישיבה? כ'האב א פאליסי, איינמאל מ'ווערט עלטער שיק איך שוין נישט אהיים. מ'האט שוין אהיימגעשיקט היינט אפאר אפאר בחורים. איינמאל שוין העכער די צוואנציג, שוין. קענסט שוין זיין א אינגערמאן דא. אבער וואס וואס איז די זאך פון קומען און גיין? וואס מיינסטו? וואס איז די מעשה דא? סאו ווי האלט מען? פרעגט די גמרא, לכאורה לימא מסייע ליה, כ'האב לכאורה א ראיה פון א ברייתא. שטייט אין א ברייתא לא יאמר אדם לתינוק הבא לי מפתח. הבא לי חותם, מען טאר נישט זאגן פאר א קינד, ברענג מיר שליסלען, ברענג מיר דאס און דאס, אלא מניחו תולש, אבער מען מעג אים לאזן, לאמיר זאגן אז דו זעסט א קינד רייסט ארויס גראז, מעגסט אים לאזן, מניחו זורק, מעגסט אים לאזן ווארפן זאכן, ס'טייטש, אויב טוט ער עס אליינס אן הייסן, מעג מען אים עס לאזן טון, מען דארף נישט מוחה זיין, שלומי. כ'הער נישט. דא שטייט אז נישט, לאמיר זעהן, לאמיר עס דורכטון. די טאטע דארף נישט מוחה זיין. איז לכאורה דאס א ראיה צו רבי פדת'ס שיטה, אז אויב דער קטן, איך קען נישט זאגן פאר א קינד גיי זוך מיר אויף שליסלעך און ברענג עס אהיים, אבער אויב דער קטן שפילט זיך דארט און ער טרעפט עס און ער ברענגט, זאגט די גמרא ניין, קען זיין די ברייתא אמר אביי, ס'קען זיין תולש, רעדט מען דא פון א עציץ שאינו נקוב. וואס בעצם מן התורה הייסט עס נישט געריסן, אז דו רייסט ארויס פון א פלענט וואס זייגט נישט פון דער ערד, ס'ליגט אין א אין א באקעט זאמד, יא, ליגט אין א באקעט זאמד אן א לאך, אן א לאך פון דער ערד, איז ס'הייסט נישט מחובר לקרקע, מדרבנן איז מחובר לקרקע, און זורק קען זיין אז מ'מעג אים לאזן ווארפן א כרמלית וואס נאר דרבנן, אבער קען זיין א איסור תורה אז דו זעסט אז דיין זון איז עובר אויף א איסור תורה ביסטו יא מחיוב, ביסטו יא מחיוב. אים אפצושיידן. כ'האב נישט קיין ראיה פון די ברייתא. בקיצור, אונז ווייס אונז ווייס מיר אזוי, ר' פדת זאגט פאר ר' פדת זאגט פאר ר' יצחק, נעם קינדער אהין זאלן זיך שפילן און טרעפן דיינע שליסלעך, עט זיין גוט. איז לכאורה משמע אז דער קטן טוט אליינס א זאך. מעג מען אים לאזן אפילו ער עסט נבילות, יא? זאגט די גמרא ניין, ס'נישט קיין ראיה, תא שמע, קום און קום און הער אזא מעשה, עובד כוכבים שבא לכבות, אונז האבן געהאט א משנה אין מסכת שבת, א גוי קומט אויסלעשן א פייער, אין אומרים לו, מ'זאגט אים נישט גארנישט, מ'זאגט אים נישט לעש אויס, מ'זאגט אים נישט לעש נישט אויס, גייט מיך נישט אן, ווייל אמירה לנכרי איז אויכעט א איסור דרבנן, יא, מ'טאר נישט זאגן פאר א גוי לעש אויס, אבער דארפסט אים נישט זאגן לעש נישט אויס, מפני שאין שביתתו עליהם. וואס טוט זיך אבער אז א קטן, א אידישע יונגל קומט הבא לכבות, אומרים לו אל תכבה, דארף מען אים זאגן טארסט נישט לעשן, טארסט נישט לעשן, מפני ששביתתו עליהם, זעה איך בפירוש פון דא אז א קטן אוכל נבילות, בית דין מצווין להפרישו. אז די משנה זאגט אין מסכת שבת דו מוזט זאגן פאר א קינד וואס קומט לעשן לעש נישט, איז געדרינגען אז וואס? כ'הער נישט? דארף יא מפריש זיין. אמר רבי יוחנן ניין ס'קען זיין אז דא ווייל די טאטע שטייט דארט און דער קטן ווייסט קלאר אז מיין טאטע וויל איך זאל אויסלעשן איז עס בעושה על דעת אביו איז עושה על דעת אביו זעהט אויס כאילו די טאטע האט אים געהייסן לעש אויס. אבער אז א קטן כאפט א פראש אז דו לייגסט אראפ דיין בעיבי יאסי, יאסי האסט חתונה געהאט האסט א בעיבי און זי קריכט אויף די גראז און כאפט א פראש און זי עסט די פראש, מוזטו אוועקנעמען די פראש פון אים? מוזט נישט אוועקנעמען די פראש די ווארעם, אפשר קענסטו אים עס לאזן, די זעלבע זאך די מעשה פון ר' פדת אז ער האט פארלוירן די שליסלעך מען האט גארנישט געזאגט פאר די קינדער זוך אויף שליסלעך איז נישט קיין פראבלעם. נו אויב אזוי פרעגט די גמרא פארוואס אין די סיפא שטייט דכוותה גבי גוי? וואס שטייט ביי גוי? אז מען מעג אים יא לאזן אויסלעשן, דעמאלטס איז דאך אויב דער איד שטייט דארט איז דאך עס די עושה על דעת ישראל, איז מי שרי? זאגט די גמרא עובד כוכבים אדעתא דנפשיה עביד, ווען א גוי זעט א פייער איז אפילו דער איד וויל יא אדער וויל נישט, ער לעשט עס אויס טוט ער עס פאר זיך, ער ווייסט אז קען זיין מוצאי שבת וועט ער באקומען שכר, ער זוכט נישט צו טון פאר די איד, ער טוט עס פאר זיך פאר זיין שכר, ממילא איז עס נישט אזוי ווי ער טוט על דעת ישראל, אבער. מ'קען זאגן אזוי מ'קען זאגן, פרעגט די גמרא תא שמע כ'האב א ראיה לכאורה פון א ברייתא, א בן חבר, א יונגעלע, א זון פון א תלמיד חכם, די זיידע די זיידע איז עם הארץ, די טאטע די טאטע מסר'ט אלעס, ער גייט שרגיל לילך אצל אבי אמו, עם הארץ, ער גייט צו די מאמע'ס טאטע, אין חוששין דארף איך נישט זאגן גיי נישט אהין, דארף נישט מורא האבן שמא יאכילנו דברים שאינם מתוקנים, ער מעג אהין גיין באזוכען. בקיצור די איידעם מעג קומען מיטן אייניקל באזוכן. וואס טוט זיך מצא בידו פירות? דער טאטע דער תלמיד חכם טרעפט זיין זון קומט ארויס מיט א עפעלע פונעם זיידנס הויז, אין זקוק לו דארף ער אים נישט זאגן עס עס נישט ווייל ס'איז נישט גע'מעשר'ט. נו, די עפל האט ער באקומען פון וועמען? פונעם זיידן דעם עם הארץ. דער זיידע דאך עם הארץ ער מעשר'ט נישט האט דאך עס הלכה ווי דמאי. דמאי. מסכת דמאי. נו, זעסטו פון דא אז א קטן אוכל נבילות. אין בית דין מצווין להפרישו. איך האב עס נישט געגעבן, אפילו נעמט עס אריין, זאגט רבי יוחנן ניין, ס'קען זיין בדמאי האי קל הוא, דאס איז א קלין שבדמאי פון די קולות וואס איז דא ביי דמאי, ווען ס'איז א עצם נבילה קען זיין, האלט רבי יוחנן אז וואס דארפסטו אים יא ארויסנעמען א פראש פון די האנט, א טויטע פראש א שרץ, אבער אז ער עסט א פרי פונעם זיידן וואס דער זיידע איז עם הארץ וואס איז א ספק, סאו לכאורה קומט אויס אז רבי יוחנן זאגט מיר דא קלאר אז אויב וואלט ער ווען ארויסגעוואקט מיט א באקס, אויב וואלט ער ווען גענומען א עפל פון א באקס וואס איז טבל, האלט רבי יוחנן אז וואס? פון דעם איז דאך משמע אלא טעמא דדמאי הא ודאי בעי לאסורי. נו רבי יוחנן האט דאך פריער געענטפערט פארוואס טאר פארוואס דארף ער אים זאגן ווען ער קומט אויסלעשן א פייער שבת ער זאל נישט לעשן ווייל ס'איז עושה על דעת אביו. איז דאך משמע פון דארט דאס איז נישט עושה על דעת אביו. ס'איז א סתירה ר' יוחנן. דו כאפסט די סתירה? אז ר' יוחנן ענטפערט דא, פארוואס דא דארף ער אים נישט אפ. פארוואס ווען א אייניקל גייט צום זיידן נעמען א עפל דארף ער אים נישט אוועקנעמען, די טאטע דארף נישט אוועקנעמען די עפל פארוואס? אז ס'איז דמאי. אה, סאו פון די ווערטער דמאי מיינט וואלט עס ווען געווען א עפל פון טבל דארפסט עס יא אוועקנעמען פון אים. פריער ענטפערט ר' יוחנן. וואס די מעשה? פארוואס דארף מען זאגן פאר א קינד וואס לעשט אויס א פייער שבת לעש נישט אויס? דעת אביו איז דאך א סתירה. ענטפערט די גמרא רבי יוחנן ספוקי מספקא ליה רבי יוחנן ווייסט נישט וואס די דין איז, צו בית דין דארף ארויסכאפן א פראש א נבילה פון א קינד, צו בית דין דארף נישט ארויסכאפן, איז קא איז קא מהכא מדחי קא הכא מדחי. ווען רבי יוחנן האט געלערנט די משנה אין מסכת שבת אז דא איז דאך עפעס משמע אז מען דארף זאגן פאר א קינד אז מען טאר נישט לאזן א קינד גארנישט טון, טאר מען נישט עסן לאזן די נבילה, ניין, דא איז אפשר דעת אביו. און ווען דא ווען מ'זעט אז אז מ'מעג לאזן עסן פירות פון א זיידן. נישט קען זיין ווען ס'איז די מאן, בקיצור ער גייט אהין ער גייט צוריק. תא שמע כ'האב א ראיה כ'האב א צווייטע ראיה צו ר' פדת. בן חבר כהן, א זון פון א תלמיד חכם א כהן, שרגיל לילך אצל אבי אמו וואס איז א כהן עם הארץ, אויך ער באקומט דאך תרומה, אבער לכאורה האט ער עס טמא געמאכט, אין חוששין שמא יאכילנה תרומה טמאה, כ'האב נישט מורא אז די טאטע מעג גיין ביי זיך, לאז אים גיין ביי זיך דעם זיידן, מצא בידו פירות, אין זקוק לו, דארף ער עס נישט אוועק נעמען. נו עסן תרומה טמאה איז דאך א איסור תורה, איז דאך משמע פון דא אז אפילו פון א איסור תורה דארף א טאטע נישט מפריש זיין א קטן. דא איז דאך נישט קיין דמאי, וואס דמאי? דא רעדט מען דאך תרומה טמאה. זעהסט אז עסן תרומה טמאה איז א איסור תורה. טאטע דארף עס נישט אוועק נעמען. זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין בעצם הקטן אוכל נבילות, בית דין יא מצווה להפרישו, דא דארף מען נישט ווייל דא רעדט מען פון תרומה דרבנן. ווייל מן התורה בעצם דארף מען נאר אפשיידן אויף וואס? ווער געדענקט? שמחה? אויף וואס דארף מען אפשיידן תרומה מן התורה? דגנך תירושך ויצהרך. תבואה, וויין, און אויל. עפלעך? די רבנן זאגן אויף אלע פירות דארף מען אפשיידן תרומה. איז עס בעצם מן התורה איז בכלל נישט קיין תרומה. ס'איז געווארן תרומה טמאה מדרבנן, דאס קענסטו אים לאזן. נאך א ראיה תא שמע, יונק, תינוק והולך מעבודת כוכבים בהמה טמאה, א יונגעלע א בעיבעלע מעג זייגען פון א טמא'נע בהמה מילך, אדער פון עבודת כוכבים פון א גוי'טע, ואין חוששין ביונק שקץ, איי באשעפער אין הימל, מ'טאר דאך נישט זייגן פון א שקץ, חלב בהמה טמאה איז וואס? חלב בהמה טמאה איז וואס? חלב בהמה טמאה איז וואס? קיינער האלט נישט מיט? וואס איז חלב בהמה טמאה? ווייסט נישט? וואס איז חלב בהמה טמאה? שקץ! טאר עס נישט טרינקען, מען טאר עס נישט עסן. דא שטייט מפורש אין די ברייתא, יונק, תינוק והולך. מעבודת כוכבים בהמה טמאה ואין חוששין ביונק שקץ. זאגט די ברייתא ווייטער ולא יאכילנו נבילות וטריפות שקצים ורמשים, מען טאר נישט געבן פאר א קינד צו עסן נבילות טריפות שקצים ורמשים. זאגט די ברייתא ווייטער ומכולן יונק בהן, א קינד קען אבער זייגן פון א גוי'טע אדער פון א בהמה טמאה ואפילו בשבת. שבת איז דא נאך א פראבלעם פון זייגן. וואס איז די פראבלעם פון זייגן שבת? דש! מפרק! מען טאר נישט ארויסנעמען מילך, מען מעג מעלקען א בהמה שבת? יאסי מען מעג מעלקען א בהמה שבת? דו גייסט צו א בהמה דו קוועטשט ארויס מילך, דו מעג ארויס קוועטשען מילך? פארוואס נישט? וואס האסטו געענטפערט ניין? ארבעט? וואס הייסט ארבעט? מעג וואקן שבת? וואס הייסט ארבעט? איך מאך עס זייער זייער גרינג, איך ארבעט נישט, איך שוויץ נישט. איך מיין מ'טאר נישט ארבעטן שבת, מ'טאר נישט שוויצן שבת? מעג טאנצן הקפות שבת? וואס איז די מלאכה? די מלאכה איז דש, איינע פון די ל"ט מלאכות, מפרק. טאר נישט אפטיילן א זאך פון א זאך. איז א קינד מעג. אבא שאול אומר, א רגע ווי האלט איך דא? יא, ובגדול אסור, א גדול טאר נישט זייגען פון א בהמה טמאה שבת, ווייל ס'איז דש. אבא שאול אומר נוהגין היינו שיונקין מבהמה טהורה ביום טוב. שוין באלד זעהן אלעס אין די גמרא. על כל פנים קודם וואס די וואס די קתני מיר וואס די ראיה חנא וואס שטייט אין די ראיה שאין חוששין ביונק שקץ מען מעג לאזן א קינד זייגן מילך פון א בהמה טמאה אה איז דאך א איסור דאורייתא זעה איך פון דא אז א קטן אוכל נבילות אין בית דין מצווה להפרישו זאגט די גמרא ניין קען זיין דארט התם משום סכנה בעצם טאר מען נישט לאזן א קינד טון אן עבירה אבער אז א קינד דארף מילך. קינד גייט אויס, די פרעגט די גמרא אי הכי גדול נמי, אויב איז סכנת נפשות איז גדול נמי, זאגט די גמרא גדול בעי אומדנא, גדול דארף מען אים קודם בודק זיין צו ער האט בכלל סכנה, אפשר קען מען ווארטן ביז מוצאי שבת, מוצאי שבת וועט ער קענען זייגן חלב טהור. זאגט די גמרא קטן נמי לא בעי אומדנא, אמר רב הונא בריה דרב יהושע ניין, סתם תינוק א בעיבי מסוכן אצל חלב, א קינד איז א סכנה ווען ער האט נישט קיין מילך במילא, על כל פנים איך זעה נישט, איך זעה נישט ווייטער פון דא, איך זעה נישט ווייטער פון דא קיין ראיה צו בית דין מצווה להפרישו צו נישט. לאמיר נאר צוענדיגן די ברייתא, אבא שאול האט געזאגט נוהגין היינו שיונקין מבהמה טהורה ביום טוב. וואס איז ביום טוב? היכי דמי, אי דאיכא סכנה, פארוואס אפילו בשבת נמי, פיקוח נפש, ואי דליכא סכנה דאך אפילו ביום טוב אסור, אמר לא. דצריך אבא שאול דאיכא צערא, א מענטש האט א צער אויב גייט ער נישט זייגן, אבער נישט קיין סכנה. און אבא שאול האלט מפרק כלאחר יד. אז ווען מען זייגט מיט די מויל, דאס איז נישט די וועג וויאזוי מען, דאס איז נישט די וועג וויאזוי מען מעלקט, מען מעלקט מעלקט מען מיט א כלי, א באטל, סאו דאס איז א כלאחר יד בשינוי, קומט דאך אויס אז מיט א שינוי דאך איז נאר א איסור דרבנן, שבת ווען ס'איז א איסור סקילה, א מענטש טוט א מלאכה שבת במזיד געהעריג, איז גזרו רבנן אפילו מיט א שינוי אפילו מיט צער, יום טוב דאיסור לאו, לא גזרו ביה רבנן ווען א מענטש האט א צער. לאמיר צוריק גיין למעשה, ווען א קינד שפילט זיך מיט ווערים, דארף מען עס אוועקנעמען פון אים? לאמיר זען תא שמע, שטייט אין די תורה לא תאכלו, מען טאר נישט עסן קיין ווערים כי שקץ הם, וואס די לשון רבים לא תאכלום כי שקץ הם, לא תאכילום, להזהיר גדולים על הקטנים, אז מען טאר נישט געבן צו פיטערן ווערים פאר א קינד, נו מאי לאו מיינסטו דען נישט דאמר להו לא תאכלו, אז די ברייתא מיינט צו זאגן אז מען דארף אנווארענען אז ווען א גרויסער זעט א יונגער עסן שרצים דארף ער אים זאגן דו טארסט נישט עסן, סאו לכאורה זעה איך פון דא אז א בית דין יא מצווה להפריש, זאגט די גמרא לא. אפשר די ברייתא מיינט צו זאגן דלא ליספו להו בידיים, געב נישט צו עסן קיין ווערים, דאס קומט די תורה זאגן לא תאכילום, אבער אז אז דער קינד אליינס כאפט פרעש, אז דער קינד אליינס כאפט סאלאמענדערס און ער וויל עס עסן, אפשר מעגסטו, דארפסטו נישט זאגן עס נישט. ווייטער האב איך נישט קיין ראיה צו בית דין מצווה להפרישם. תא שמע, איך האב נאך א ברייתא, שטייט אין די תורה ביי דם, כל נפש מכם לא תאכל דם, מען טאר נישט עסן קיין בלוט. נאך א פסוק און נאך א פסוק, וויפיל מאל שטייט אין תורה מען טאר נישט עסן קיין בלוט? להזהיר גדולים על הקטנים, אז וואס? מאי לאו מיינסטו נישט דאמר להו לא תאכלו, אז די תורה זאגט א גדול זעט א קליין קינד טרינקט בלוט, מוז ער אים זאגן מען טאר נישט טרינקען קיין בלוט. נו זעה איך פון דא אז א קטן אוכל נבילות, בית דין מצווה, ביסט נישט דא? בית דין מצווה להפרישו. זאגט די גמרא לא, קען די ברייתא מיינט צו זאגן דלא ליספו להו בידיים, רבי יענקל, אז דו טארסט אים נישט געבן קיין בלוט, אבער אז דער קינד אליין האט געטראפן א באטל בלוט און ער מוצקעט בלוט, אפשר דארף איך אים עס נישט אוועקנעמען? נאך א ראיה, דריטע ראיה, די זעלבע זאך, תא שמע, שטייט אין די תורה אמור אל הכהנים ואמרת אליהם, וואס די דאפעלטע לשון, להזהיר גדולים על הקטנים, מאי לאו מיינסטו דען נישט אז וואס? אז ווען עס קומט צו טומאה דארפן די גרויסע דאמר להו לא תטמאו, אז דו זעסט דיין קטן גייט זיך מטמא זיין, דארפסטו אים זאגן מען טאר זיך נישט מטמא זיין צו מתים, סאו זעה איך פון דא אז בית דין מצווה. זאגט די גמרא לא, אפשר דלא ליטמאו להו בידיים. איז פאר אונז גיימער צוריק גיין ווייטער צו אונזער סוגיא צו א בית דין איז מחויב אוועקצונעמען קינדער, קודם וואס פעלט אויס די דריי מאל די זעלבע ביי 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 נו ביי אכילת שקצים און ביי בלוט און ביי טומאה, זאגט די גמרא צריכא, איך דארף האבן דריי פסוקים להזהיר גדולים על הקטנים אז מען טאר נישט געבן על כל פנים וויאזוי דו ווילסט זאגן, אדער להזהיר אדער בית דין מצווה להפרישו אדער ווייל דאי אשמעינן שקצים וואלט ווען געשטאנען שקצים משום דאיסורא במשהו, זאגט רש"י דף קי"ד עמוד ב', בכעדשה, קיין שום זאך אין די תורה האט נישט נישט קיין אזא קליינע שיעור ווי א בונדל, נאר אכילת שקצים איז אסור איז שוין דא די כטומאתן זאגט רש"י, אזוי ווי די שיעור פון טומאה איז משום דאיסורא במשהו וואלט איך געקענט מיינען אז וואס וועגן דעם איז דא די חיוב אז להזהיר גדולים על הקטנים, אבער אבל דם. דם איז דאך נישט אזוי חמור ווי שקצים, איז דאך עד דאיכא רביעית. אימא לא, אפשר אפשר דארף נישט א גדול אנזאגן א קטן עס נישט צו עסן אדער נישט צו געבן, על כל פנים וויאזוי מ'וועט בלייבן ביי די מסקנא. ואי אשמעינן דם משום דאיכא כרת, ווען מען טרינקט בלוט האט מען כרת, איז וועגן דעם זאגט די תורה להזהיר גדולים על הקטנים, אבל שרצים איז נאר מלקות, אימא לא וואלט איך געקענט זאגן אז די תורה דארף נישט מזהיר זיין גדולים על הקטנים, און ואי אשמעינן הני תרתי ווען די תורה זאגט מיך שרצים און דם, ווייל משום דאיסורין שוה בכל, ס'גייט אן סיי ביי ישראל סיי ביי כהן סיי ביי לוי, איז דאך עס א הארבע איסור, וועגן דעם אפשר להזהיר גדולים על הקטנים, אבל טומאה וואס ס'גייט נאר אן ביי כהנים און א ישראל נישט מצווה אימא לא, אפשר דארף איך נישט, וועגן דעם דארף די תורה עקסטער זאגן ביי טומאה אויך, ואי אשמעינן טומאה, וואלט איך געקענט זאגן ווייל כהנים שאני משום דרבו בהם מצוות יתירות, וועגן דעם זאגט די תורה אז מען דארף להזהיר גדולים על הקטנים, אבער שרצים און דם וואס ס'גייט אן ביי אלע אידן אימא לא אפשר א קטן נישט צריכא. למעשה ווי אונז האלט מיר יעצט, איך קען ענק נאר זאגן וואס שטייט אין שלחן ערוך, אין שלחן ערוך שטייט און דער רמ"א זאגט, יורה דעה, וועסטו קוקן די רמ"א, סימן פ"א, זאגט די רמ"א. מ'רעדט דא וועגן זייגן, סאו די רמ"א דא זאגט, און אויך ווערט געברענגט אין די פוסקים, אין די ש"ך, אז א קינד עסט א איסור דרבנן, דארף טאקע די טאטע אים נישט מפריש זיין, דאס איז נאר מעיקר הדין, אבער ס'וועט אים שאטן, ווי די לשון, כל זה מזיק לו בזקנותו, ס'וועט אים, מ'זאל עס יא טון, מ'זאל יא מפריש זיין, ווייל אז נישט וועט אים עס שאטן בזקנותו. לאמיר תא שמע, לאמיר צוענדיגן די פרק. אה, ווי קומט אריין די גאנצע סוגיא דא? ווייל יעצט גייען מיר זעהן די ראיה פון אונזער משנה. שטאנען אין די משנה, שני אחים צוויי ברידער אחד פיקח ואחד חרש, נשואין שתי אחיות פיקחות, און דער מאן דער טויבער איז געשטארבן, מת החרש בעל הפיקחת אן קינדער, וואס טוט די שוואגער, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת תצא משום אחות אשה, וויבאלד ער האט דאך א געהעריגע חתונה, ער האט דאך חתונה געהאט א פיקח מיט א פיקחת, האט דאך א געהעריגע נישואין, איז איז דארף ער נישט מייבם זיין די שוועגערין אלס אחות אשתו. אבער אויב ס'איז א פארקערטע מעשה מת פיקח בעל פיקחת מה יעשה חרש בעל הפיקחת, וואס טוט דער טויבער ברודער וואס ער האט דאך נישט בעצם חתונה געהאט מיט די ווייב, ס'איז נאר א נישואין דרבנן, און דא האט ער א מצוה פון יבום, איז מוציא את אשתו בגט. און ואשת אחיו אסורה לעולם, חליצה קען ער נישט געבן ווייל ער איז דאך א חירש, און מייבם זיין קען ער אויך נישט מדרבנן אלץ אחות אשתו. נו אמאי מוציא את אשתו בגט, תיתיב גביה, ער איז דאך א חירש, ער איז דאך פטור פון מצוות, ער איז דאך א קטן אוכל נבילות, אין בית דין מצווה להפרישו, פארוואס דארף ער זיך גיין גט'ן פון זיין ווייב אז אחות זקוקתו? הו קעירס? קטן אוכל נבילות הוא, איז אז די משנה זאגט ער דארף זיך גט'ן, איז געדרינגען אז וואס? אז א קטן אוכל נבילות בית דין מצווה להפרישו. זאגט די גמרא ניין, אפשר בעצם א קטן אוכל נבילות, אין בית דין מצווה להפרישו, ער דארף זיך גט'ן וועגן איר איסור, משום איסורא דידה. פונקט ווי ער טאר נישט וואוינען מיט אחות זקוקתו, טאר אחות זקוקתו נישט חתונה האבן מיט איינעם וואס איז אחות זקוקתו. פארשטייסט? נאך א ראיה, תא שמע, שני אחים פיקחים נשואין שתי אחיות, צוויי קלוגע, חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, אחת פיקחת ואחת חרשת, מת פיקח בעל החרשת אן קינדער מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? זיין נישואין האט דאך א געהעריגע נישואין, איז תצא משום אחות אשה איז ער פטור. פארוואס? ער האט א געהעריגע חתונה, איז ער. מת פיקח בעל פיקחת אן קינדער מה יעשה פיקח בעל חרשת וואס זיין נישואין האט דאך נאר א דרבנן, און די שוועגערין דארף ער מייבם זיין מן התורה מוציא את אשתו בגט, פארוואס דארף ער זיך גט'ן? אברהם שמעון, ווייל ס'איז אחות זקוקתו, און ואשת אחיו בחליצה, ווייל מייבם זיין קען ער נישט אלס אחות אשתו, נו ואמאי מוציא את אשתו בגט, תיתיב גביה, קטן אוכל נבילות הוא, ענטפערט די גמרא משום איסורא דידיה, די זעלבע זאך. גייט די גמרא אמר רבא תא שמע פון די דריטע, א דריטע ראיה פון די משנה, שני אחים אחד חרש ואחד פיקח נשואין שתי אחיות אחת פיקחת ואחת חרשת מת חרש בעל החרשת מה יעשה פיקח בעל פיקחת תצא משום אחות אשתו מת פיקח בעל פיקחת מה יעשה חרש בעל חרשת מוציא את אשתו בגט אלץ אחות זקוקתו ואשת אחיו אסורה לעולם חליצה קען ער נישט געבן איז דאך א חרש יא? און מייבם זיין קען ער נישט ווייל מדרבנן הייסט אחות אשתו. הא הכא דלאו איסורא דידה איכא ולאו איסורא דידיה איכא, איז דאך א חרש מיט א חרשת, און וקתני מוציא את אשתו בגט זעה איך פון דא קלאר אז בית דין מצווין קטן אוכל נבילות בית דין מצווין להפרישו. אמר רב שמעיה, אמר רב שמעיה, ניין, ס'קען זיין, ס'קען זיין אז בעצם דאס וואס מ'דארף זיך גט'ן איז נאר א גזירה דרבנן משום התרת יבמה לשוק, ווייל אויב מ'וועט נישט דארפן גט'ן וועלן מענטשן מיינען אז ער איז מותר צו וואוינען מיט איר, און מ'וועט מיינען אז וואס? א יבמה? זאגט רש"י דאי אמרינן תיתיב חרשת גבי חרש לא ידעי איניש דטעמא משום קטן אוכל נבילות הוא, וסבר דקידושין דידיה דחי ליה לזיקה, דפיקחת אחותו ואין בעיא לאחות זקוקתו הלכך אתי למישאל לאחות. הדרן עלך פרק חרש, למעשה וואס וואס אונז בלייבן, מ'האט נישט פושט געווען, מ'האט נישט פושט געווען די בעיא צו בית דין מצווה להפרישו, רוב ראשונים האלטן די הלכה איז אזוי ווי רב פדת אין בית דין מצווין להפרישו. אוי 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 די אייבערשטער העלפן. איך וויל ענק קלאר מאכן טייערע טייערע בחורים וואס מיין פלאן איז פאר זומער. כ'ווייס נישט וואס דיין פלאן איז יאסי. האסט דיר שוין איינגעקויפט כ'ווייס נישט וואס אלע דיינע טשאטשקעלעך. איך האב נישט געעפנט די ישיבה פאר טשאטשקעלעך. איך האב געעפנט די ישיבה פאר איין סיבה. בחורים זאלן קענען דינען דעם אייבערשטן. סאו אויב דו ווילסט קומען. אפשעכטן 10 וואכן. איך קום אין קעמפ אוועקצופארן פון די חזיריי פון שטאט, סאו אויב דו פלאנסט צו ברענגען חזיריי אין קעמפ, זוך א צווייטע פלאץ. די בית מדרש וועט זיין אפן, יעדער וועט קענען קומען דארט, אבער די פלאץ ווי די בחורים שלאפן קען קיינער נישט קומען אויב איינער קומט מיט חזיריי. אויב איינער קומט מיט א טעלעפאן האט ער ביי אונז נישט קיין פלאץ. יוי. סאו די ישיבה האט יעצט געזאגט, די ישיבה האט געדארפט זאגן אנפאנג יאר. כ'האב עס געזאגט אנפאנג יאר אויכעט שוין. נישטא קיין פלאץ ביי מיר. אז דו ווילסט קומען קוקן שפילן געימס מיט דיין פאון, נישט ביי מיר. און איך וועל זיין זייער שטרענג. עס זאל זיין א פלאץ, זאל זיין היכל הקודש א הייליגע פלאץ. היכל הקודש א הייליגע פלאץ.